Almanya ra amey, cîrana me Varto ra, Xinis ra, Tekman ra amey. Sima pêro pîya xêr ame, sarê Dêrsim. Vazeme ke naza de sîyaset mekerime. Ma ra avê jû qesey kerd. Sima dî se vake. Ma ameyme ke verê Duzgin Bavay de, Duzgin Bavay rê himmetê ho vajîme, duayî bikerime. Naza haştîye ser o bikerime. Eke ma qesey kerd, miletê ma bî letey, ortê milet de xiravanîye bî, a qesey kerdene hol ma rê lazim nîyo. Ma gereke hen qesey bikerime ke sarê Kirmanc, sarê Qizilbaş, ortê Anadolu de cîranê ma poşt biderê zumin, yardim bikerê zumin rê. Çike na Gezi Park de ponc teney kist, ponc teney kî domanê ma Kirmanc vî. Ali İsmail Korkmaz Hatay de kist. Ethem Sarısulik Ankara de kist. Mehmet Ayvalıtaş Estemol de kist. Her jû Kirmanc vî, her jû ma rê vî. Ma înu ra vayren keme. Înu ra vayrem keme. Kes îta de sîyaset mekero. Qese xiravin mevazo. Ma kî înu ra vame. Naze de qesey kerdene hen nîbeno. Nîşikneno ke zonê ma de qesey bikerine. Nîşikneno. Zonê o de çî çeki vazo. Bêro îta de zonê ma qesey bikerino. Hadi. Duzgin Bavay, to rê sikir vî, ma ardime televe. Duzgin Bavay, ma her waxt rae to rê minete keme. Duzgin Bavay, her serre 100.000 teney amey naza qurban kene, duayî kene. Duzgin Bavay, tu ma rê poşt bide, yardim bike. Ma to rê duacîme. Rew ra na duacîme. Çike na gilê kowu de Sa Heyder şî sir bî. Duzgin şî sir bî. Na naza, ortê Dêrsim, hardê Dêrsim, ortê jîyarê dîyarun o. Ma înu rê minet keme, înu rê dîyar ceme. Sîyasetê ma uyo. Sîyasetê bîn ma ra lazim nîyo. Naza de gereke zelal vajîme. Kes rê ma nîterseme. Naye ke her kes bizone. Sima rê kilmek naye vajîne. Zonê ho rê, îtîqatê ho rê, ewlîya ho rê, jîyarê dîyarunê ho rê vayrem bikere. Zonê ho, îtîqatê ho domonu rê salix bide. Meterse keş ra, ma îta rime, ma qom me, ma pay ra yîme. Kes rê kî nîtersime. Naye ke her kes bizone. Haq sima rê yardim kero, Duzgin, Kureyş sima rê olvozon bikere. Haq rêtîye bido. Zîn bik zîn zûfina boğaz meters biqî. Tersî vez xo sera ra roswa bîro to bî.